Sebuah elegi untuk Semboyan. Kita berteriak. NKRI harga mati. Namun di depan tahta, negara tak lagi berharga. Republik pun dibiarkan mati. Kita berteriak. Pancasila sakti. Namun di depan harta, panca indera mendadak terkena multifungsi. Sila-sila sakti. NKRI bersyariah. Tapi bersikap ramah kita ogah. Berbeda sedikit, dedah. Takbir tak lebih hanya di bibir. Tuhan begitu lembut, tapi kita begitu lancar. Tuhan begitu sabar, tapi kita selalu beradu kekar. Kita berteriak. Khilafah adalah solusi. Tapi kita selalu merasa benar sendiri. Predikat kafir terlalu murah untuk diobrak. Segala cara diperbuat meski amoral, tindak, tanduk semakin bina. Semuanya dipersembahkan untuk perintah doktrinal. Kita berteriak. Kembali ke Quran dan Sunnah. Quran yang mana? Quran yang kau hafal ayat-ayatnya untuk mengkafirkan orang yang berbeda. Sunnah yang mana? Sunnah yang kau paksa artinya agar sesuai tingkah lakumu. Kita berteriak. Cinta tanah air sebagian dari iman. Tanah air yang mana? Tanah yang gemah ripah loh jinawi, tetapi dikuasai oligarki? Atau tanah luas tempat si empunya diperbudak di kampung sendiri,
Kemudian air yang mana? Maksudmu lautan sampah tempat ikan meregang nyawa kemudian punah? Kita berteriak. Bela rakyat. Maksudmu rakyat yang kau biarkan melarat? Kita lebih memilih makan di warung cepat saji daripada warteg kusir. Kita lebih memilih kopi dalam gelas bernama daripada kopi hitam markop bersahaja. Kita berteriak. Free Palestine! Tak lupa memaki Israel dan Amerika. Haus telah memaki, kita minum Coca-Cola. Dan tak lupa mengunggah foto aksi di beranda. Fotonya bagus, karena hasil jepretan kamera ponsel berlogo Apple yang sedikit saja. Terlalu banyak yang kita teriakkan, tapi terlalu sedikit yang kita lakukan. Semboyan hanya tinggal semboyan. Ia telah mati bersama Sang Tuhan. Peneriaknya mungkin bertambah banyak. Iya, tetapi mereka berteriak banyak dan berserak, namun cepat hilang diterkam ombak.